Hinkhe dolok tinini video chwng Facebook ni young tei real granny hinkhe last o hinkhe superstar tei ogre star rok bo nailainai. Hinkhe phaidi video no nailaigana. Tabuk Facebook o aswk khe boroni jani young rok phai paikha ang le buji maliya. O young rok ni bagwi tabuk hinkhe Facebook rok use khainani se sele thang sio. Dol rok hinkhe bisi kok sayawi Facebook ni young rok no nailai sinai. Oh, tongdi, tongdi, video no paiya sak norok nai tonglai di do. Hinkhe phaidi Facebook ni young rok no nailai gana. Love marriage. Bwsai thaisa hinkhe bwhwi bo thaisa jora rwnai. Bwsai thapra phungsa bwhwino rwkhe bwhwi bo lathi phungsa rwnai. Oh, hai diba, bo love marriage khaijak wngna. Abagwino saiman ta, love marriage wngkhe tamo wng? Arrange marriage. Bwsai bwhwino thaisa hwnkhe bwhwi ekrebare siringsa. Tongla tongla, bo duibar kaijak jak se wngna. Abagwino bo love marriage tai arrange marriage ni kahini sai tongman ta. Norok te aswk wansuk yawi love marriage hinkhe bahai wng tai arrange marriage hinkhe bahai wng. Bono sungwi mano. Bo norokno kaham kheno bujogwi rinai. Karon bo atwi hai beparo experience khai phaijak bwla. Norok kubui kubui no songwi rogo ta tongwi di do. Facebook sao chwngno asli content ridi, original content ridi hinwi. Hinkhe ang kok sawi ani voice bai rimani abo asli content, original content ya diba? Abo suru se copyright phaio. Tabuk le Facebook nije se norokni content rokno nai manliya na, abagwino copyright phai ta bini content rok kisa nai nai le. Aswk dini norokno kaisa phano question khaiya tini le khaisinai do ang. Tamo question male? Borok kwbangma o nwng longi kanjak do, nini longi o hor nangkha hinkhe longi da khulogwi khibi rinai na longi khulogya da tongnai sadi. Facebook haino le borokni content rogo copyright riya do. O lungi rok khe tongtwi twi tangwi hor rok nangwi tongnaisa. Mobile khulok kha nang nungya haino question khaikha. Abono borokni content wngwi thangkha ta. Borokni brain rogo aswk question kaham kaham boroni phai. Tabuk suk jorao o bwrwi no to joto no sini mankhna. Tai bini video rok bo nuk khna. Hinkhe phaidi bini tai kaisa video kisa nailaigana. Norok bwswk talent tong naigana comment no sabaidi. O hai se bwtwi hai question o bo answer rwkhe talent da tong na kwrwi sijaknai ja. Bwrwi rokni kaijaknai age bo tongo, kaijakbai bo tongo. Sudu kaijakma dino simi kwrwi. Tam sare aswkno non talent tongkha. La le la chiya no. Bahai khe ate hai question rok khai mankha. Bini brain rok kisa lorijak se wngna. Karon ate hai question kunu normal borok rok le khaimaya. Bini video ni comment nai nai khe aswk kaham kaham khe bono answer rijago. O video o saimaya ja. Nwng buini video nai de question khai. Na nwng saichung chongwi de question khai. Nwng saichung chongwi question khaikha hinkhe nini chongmung rokno thik khaikha hinkhe hamnai. Dol rok norok granny game de thungkha kisa comment khai sala. Jara thungjak ya khu hinkhe granny game o kaisa buri tongo do iko atwi hai. Same to same real o bo tongo iko. Hinkhe phaidi o granny ni video nailaigana. Chong nahala ang bwkhwnai 2 din 3 din khaljakya do, mane daily daily bwkhwnai khaljakya hinkhe ani 2 din 3 din bwkhwnai khaljakya hinkhe no nahala omo hai wngwi phaio bwkhwnai. Hinkhe ang khe bai kirimani tamni bagwi omo hai wng hai kokoi wngwi nahala. Pura granny wngnani nai tongkha ta o buri. Abagwi bini bwkhwnai kokoi mokoi wngsawi tongkha ta. Hinkhe o Facebook ni yong rokno naina bo selekha. Tabuk hinkhe chwng ogre star tei superstar rok se nailai sinai. Superstar, ogre star rogo bwskangni tai ungklokni lo riwi mwsamani tai jua rok to tongnai no tongnai. Atwi hai phaltu program rogo tabuk hinkhe tai kaisa jat bo wngo. Abo bo private o ya pura stage o se. Kisa o video no naile. Bhojpuri rok se chwngno pailiya wngkha tabuk le. Aswk confidence boroni phai? O, confidence ba tangwi phaiya wngnai ba? Borok mangnwi nwi se aram nangjagwi tongkha hinkhe. Iko o chwlani to mwnwimani se thakliya. Stage le gorom no wngkhna. Tai kisa khulokjak hinkhe o stage o no borok mangnwi ni kam bo pai bai khamu. Do hinkhe tinini video aswkno, norok ani channel no subscribe khaijakya hinkhe subscribe khai tongdi teibo video naina bagwi. Hinkhe norok bai malai phinai tei kaisa video kwtal tubuwi.